An pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Uya na ang programa na mapaliwanag sa mga proyekto, aktibidad kan Kasureko 3, matao nin mga konkretong kasimbagan sa mga kahaputan kan mga miyembros konsumidores kan satong kooperatiba, mga patakaran, mga obligasyon asin informasyon, kabusyan, maaantabayanan kada Miyerkules alas 9 nin pagkaaga hasta alas 9:30 digdi sana sa Radyo Ronda. Kaibahan ang program host An Rochi Nacario Tiraula. Ang manahimento kang Camarines Sur Electric Cooperative 3 nagpapagiramdom sa mga konsumidores na magbayad sa tamang oras. Tanganing maimitaran ang penalidad o maputulan ng supply ng kuryente. Tanganing mas mapadali as hindi na maabala sa pagpila ng pagbayad nito kan sa indong konsumo, nag-aako ang kooperatiba ng online payment sa paagi kang GCash, Paymaya, Land Bank Link, Base Portal, asin sa BPI Quick Pay. Para sa mga kahapotan, bisitahon ang opisina sa Iriga, Paab, Nabwa, Balatan, Bato, Mula, Asin Buhi. Mensahe hatod sa Indo. Uy, Madi, nagmamadali ka baga? Iyo, amiga, mabayad kaya ako kay ning konsumo sa kuryente. Dugay naman baga, Madi. Pasublian na muna sa kuya ang kwarta mo. Pasensya na, amiga. Pambayad ko talaga ini sa Kasureko 3. Ibinalik na kaya baga kan Kasureko 3 ang one bill putol policy. Amiga, dipisil pag maputulan ng kuryente. Apisar sa perwisyo huli sa diklom asin arasahas, igwa man din 168 pesos na reconnection fee. Uy, pambakal na yan ni dapat na kilo nin bagas. Sa kapag due date na, dakulaan pila. Dakula talaga ang abala pag ang konsumo sa Kasureko, ipasipara sana. Ay, iyo, Madi. Padaraman lugod ako kay ning partial kong bayad. Amiga, daitabi nag-aako ng partial payment ang Kasureko 3. 1 month bill tabi ang pagbayad sa inda. Magbayad sa tamang oras sa konsumo sa Kasureko 3. Tanga ni serbisyo, ma-enjoy mo an on-time na pagbayad na kulang tabang sa electric cooperative. Kung maputulan, matapos magbayad kan 168 pesos na reconnection fee, mahanat panin 24 oras bago maibalik ang kuryente. Sarong pagirumdom, hatod sa Indo kan Kasureko 3. Sa pamamayo ni Engineer Wilfredo Boxit, Acting General Manager, Board of Directors, asin kan bilog na employees and staff kan Kasureko 3.